kaisa love story haino hai tini ang manphika tei norokno abono sawi khnarinai abongkha khoroksa borokni life no tatal hamjakma bai bahai ke nosto khlai o story no khnawi naikhe saimannai tatal hamjakma busuk danger eba kirima singsa haike kok kolok saya karino phaidi story bkhak thanglai suano abongkha khoroksa bukhukni love story o bukhukni story wngkha omo hai bini o hamjakma chala borokni kamio puila sikang phaio hingke buirokhe o bukhukno achala bai thepanani kok salayo abo haike no o bukhukni khaobo o chala no bkha hapmani hai wngwi thangka o chala bo bukhukno bini phone number rikha haipano o bukhukni afro mobile kwrwi haike o chala no kok sana hwnwi o bukhukno mobile bo rwphaikya o chala no wngkha o bukhukni puila hamjakma aboni ulo borok kok rok salai tongkha haite haite kheno taibo bkhamanwi hamjaklaikha salchake o chala Guwahati o thangwi paio haike o bukhuk baino phaidi hwnwi hwnjagwi phaipikha o sal wngkha January 1 tarik 2021 borok teini sal 2 tariko malaina kok rwlaimani haipano asalo malai mandailia oro te kaisa kok hwnkhe o bukhuk achala bai kharnani kok bo tongo tamni hwnkhe chelani nokni borok o bukhukno kisapano chajakya tei borok wansuglaio tumungno kharwi phunukhe ulo haino nokni borok mago sinai hwnwi hwnkhe 3 tariko haino hai malaina kok rwlaikha phungni 11 tani jorao malaina hwnwi kok rwlaimani phia o chala afro muktri thangwi tongmani bagwi 11 tao malainani phaimanliya o bukhuk khe wansuka tini bo haino hai malai mansuklakha malailia hwnwi phiaba sarikni 3 tao o chala o bukhukno call khlai sao ang nini nok gana o sokpaikha nung phaidi hwnwi haike o bukhuk thangka o bukhuk o chalano asukhe poito khlai bkhamani hamjak sukha aboni bagwi je chala sao abono bo khlainani gosio aboni bagwi no bo o chala bai khe kharwi thangka bolongo borok salni ma tonglaikha aboni ulo jompuyo thangwi salsa borok tonglaikha tini salokhe no borok Agartala o thanglaikha haike borokni yago rangrok bo kwrwikha hwnkhe o bukhukno saka bini chain no phano phalwi rwlaiyano hwnwi haike bini chain phalna bagwi aro dukan rogo thangka haipano phalwi manya ulokhe kuno motte khai kaisa dukano 20,000 khe borok bini chain no phalwi mankha afro arang baino borok rirok pailaikha amaike shopping rok khlailaikha ulo borok hotel o salo 500 khlaiwi borok bara tonglaikha abo haike no saltam wngwi thangka ulo o bukhukni buphano call khlaiwi kabui sahoro chelani ayang kosia ke kosia jengphano kai rwano nogo phai tongphailai sidi haike ba bahai chanani amu hwnwi haike o bukhuk bini chelano tuiwi bini nogo thangka o bukhukni nogo no abo haike tonglaikha salchake o chela o bukhukno hainwi sao nungle porisi tongkhoba taisa porigradi ang Guwahati o thangwi samungrok khlai tongbiano nung taisa porarok pai jeng kaijaklaiano hwnwi haike o bukhuk dokheba taisa porigrano ta hwnwi porikha te bini hamjakma chala bo Guwahati o thangwi paikha phia bini chala Guwahati thangwi kisa sal hwnkhe no tongwi manbuliya bo o bukhukno khatangjagwi haino hai phai paikha ulo kami rogo phano samung mankhe khlaiano hwnwi tongkha o bukhuk songni nok ganao nok katal tisa thani samung manwi aro kisa misa khlai tongkha afro borok kaham kheno tonglaio salchake chalani buma borokno call khlai sao muikhumu na phaidi hwnwi haike borok gari reserve khlai thanglaikha thangwi kaham keno taisa kifili phailaikha salchake o chala o bukhuk bai kisa kok bangwi bini nogo thangwi paikha aboni ulo Agartala o samung khlaina thangka haipano bisi tongwi manbuliya bo o bukhukno call khlai saka ang taisa nini nogo phaipinai hwnwi o bukhuk saka phaitita hwnwi o chala taisa o bukhukni nogo phaiwi apurbo kaham kheno tonglaikha haike no phurman wngwi thangka aboni ulokhe bini chala salcha koklam salangya karwi kharwi thango bo Bengaluru thangwi paio bufuro kharwi thangka o bukhukno bo salangya tei bini nokni borokno bo salangya kebo phano sawi manya kebo no salangyawi abaike bufuro jani nokni nongkhorwi Bengaluru sogwi tongwikha ge hati barnwi eba 2 week ni ulo bo o bukhukno call khlaio o bukhuk call receive khlaikan keno abo se ajomsa hai hwnwi o bukhukno swngo nung ano pogwi thangsinai haida hwnwi bini i kongno khnawi o bukhuk wana jago tei bo hai nui sao pogya bile papa
nungsi ano yakar kelang bela henai o bukuk bini hamjakma chalano papa henai ringo o chala saphiro ang phaya nudo henai hakya bukuk I phaide henai sao o chala nogo phayote o bukuk no bini nogo talango phia nogo bini nogo talang mani le o bukuk no agini haike kaham ke kya robo khlailia te chelani buma phasong ke o bukuk no belai ke no chajagya kulo kutugo amo hai tamni bagai chajagya o bukuk bo bowan chugui manya na kri ingjago na o bukuk no sitrang jago tamni bagai chajagya o bukuk wan chugui manya aboni bagai o bukuk berbak kok bini ama babu songno sahori kabo saljake salainani bagai o bukuk ni buma phasong bo chelani nogo phailayo phia chelani buma phasong o bukuk ni buma phasong no borom rina no karei borong no ulta kutugui rohoro hake borok o bukuk no talangai thango afro bini hamjakma chalabo logi logi o bukuk no rokthari thango nung kri ke ang bahai ke tongnai hnai hake o bukuk ni nogo taisa borok haino hai kaham ke tonglayo aboni ulo haino hai 3 man ungoi thango saljake o chala o bukuk no hai nei sao ang tabuk tewaisa khari nongkhori thanga angkele ang tai kifili phailiya nei o kok samani taini phungo kheno o chala mobile recharge khlaina nei nokni nongkhori thango phia aboni mafot bo sokpailiya ati kheno bo o bukuk no yakare abai ki khibui kalango hake o bukuk belai kheno dukhu nangjaka tamni hunkhai asa poito phunogoi hamjak phainai sitini abai ki yakare kalango o bukuk hai hunai dukhu nangjago anoba thungjaknai manai haide matungsi akai jakangke haino yakare kalango ani live kheba nosto ungya de nai dakoborok disclosure youtube channel no tinang noroni dakok Andrew de Porma o bukuk ni story no rugoi ang wansugo kaisa borok ni live no tuijilang kasaro khiklai nosto khlaimani abo kaisa sumsok eba pap hanai nung asok je thuyasa thangmanya hamjagi manya ke sikangona asok hamjak nani bo kogya te hamjakma phunuknani bo kogya borok no bukhaman ruwei lama kacharo khibi kalangmani abong kha bellai keno chaya sago khiklai wansugoi naike jotono odukhuno feel khlai mannai je sago klainai borok bosimino odukhuno bo bujiu aboni bagui no ang sanamu chungo kebo no phano time pass khlainani bagai ta hamjak di time pass khlai hamjakmani abo kaisa borok ni bukhano bellai keno kostoru hake bayapsong tinio bukuni kothmana norok khnawe norok ni wan sukmung tamo norok ni sanamu chungman tama bo comment khlai sadi tai norok o story no nangjagui tongonke share khlainan tapokdi ani channel lo je katal phaine rok norok subscribe khlaina di omai ke norok ani channel ni bisingtei story rok mannai norok joto kaham krung tongdi hambai।